Octavo Kalendas Ianuarii luna secunda, a nova creatione mundi, quando in principio Deus creavit caelum et terram, quinquemillesimo centesimo nonagesiemo nono. A diluvio autem anno bismillesimo nongentesimo quinquagesimo septimo a nativitate Abrahae, anno bismillesimo quintodecimo a Moyse et egressu populi Israel de Aegypto, anno millesimo quingentesimo decimo ab unctione Davidi in regem, anno millesimo trigesimo secundo, hebdomada sexagesima quinta, iuxta Danielis prophetiam, Olympiade centesima nonagesima quarta, ab urbe Roma condita, anno septingentesimo quinquagesimo secundo, anno imperii Octaviani Augusti, quadragesimo secundo, toto orbe in pace composito, sexta mundi aetate Iesus Christus. Aeternus Deus aeternique Patris Filius. Mundum volens adventu suo piissimo consecrare, de Spiritu Sancto conceptus, novemque post conceptionem decursis mensibus. In Bethlehem Iudaeae nascitur, ex Maria Virgine factus homo. Nativitas Domini nostri Iesu Christi secundum carnem. Dominus dixit ad me: Filius meus, te. Quare fremuerunt gentes, et populi meditati sunt in anima. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus dixit ad me: Filius meus es tu, ego hodie genui te. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Tecum principium indie virtutis tuae in splendoribus sanctorum, exuterunt ante Luciferum genuit te Dixit Dominus, Domino me, eo sede ad dextris meis. Donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Alleluia. Alleluia. Dominus dixit ad me: Filius meus es tu, ego hodie genui te Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. et exsultet terra ante faciem Domini, quoniam venit. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuit te. Dixit Dominus Domino meo: sede a dextris meis. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuit te. Donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. in splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuite. Virgam potentiae tuae emittet Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuite. Tecum principatus in die virtutis tuae in splendoribus sanctis, exultero ante Luciferum genuite. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuite. Iuravit Dominus et non paenitebit eum, tuae sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedech. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuite. Dominus a dextris tuis conquassabit in die irae suae reges. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuite. De torrente inviabibit, propterea exaltabit caput. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuite. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In splendoribus sanctorum, exultero ante Luciferum genuite. Ite, missa est. Deo gratias.